Evet arkadaşlar, merhaba. Bu mavi slime'ı, simli slime'ı, pofuduk slime'ın yapılışı için bize tutkal lazım. Dediğim gibi 3 tüp tutkal kullandık. Mona Lisa'nın tutkallarıydı. Gözüme küçük geldiği için 3 tüp almıştım. 2 kişiyiz, yani 2 slime yaptık. Mona Lisa'nın Art Deco markalı yani sıvı boraksımız. Bu şekilde. Onun dışında mavi boya ve mavi sim aldık. Aynı renkle tercih ettik. Çünkü siz slime'ınızı atıyorum açık renkte yaptınız. Çok açık bir renkte yaptınız. Fakat simle azıcık oynadığınızda bile koyulaşabiliyor ki benim öyle oldu. Onun dışında yani mesela pembe slime'a eğer sarı slime yaparsak kırmızılaşır gibi düşündük. Ya da rengi bozulur diye, güzelliği olmaz diye düşündük. O yüzden aynı renk slime ve sim aldık. Başka tıraş köpüğü aldık. Malzemelerimiz şimdilik bu kadar. Ama siz tabii böyle şey de yapmayabilirsiniz. Mesela Art Deco'nun şu sıvı boraksını almak yerine kendiniz evde borakslı su hazırlayabilirsiniz. Ya da tutkalda Mona Lisa olmayabilir de başka bir tutkal markası olabilir. Tabii tamamen size kalmış. Renkler de size kalmış. Yapılışını çekemedik çünkü kamera bizde değildi. Şu an Derin bize mavi slime ile oynuyor. Biz Derin slime'ı çok katı olduğu için sıcak suda beklettik. Siz de bu işlemi yapabilirsiniz. Zaten direkt şöyle anlatıyorum ben size. 3 tüp tutkalı boşaltıyoruz. Üstüne yarım çay bardağı su boşaltıyoruz. Tabii bu sizin tutkalınızın büyüklüğüne kalmış bir şey. Sonra istediğimiz tıraş köpüğümüzü ekleyelim. Yani tıraş köpüğü zorunlu değil tabii ama pofuduk yapmak için zorunlu. Sonra tıraş köpüğünü koyuyoruz. Ama pofuduk olması için şart. Daha sonra rengimizi ve dilersek de simimizi koyuyoruz. Daha sonra da ben dediğim gibi Art Deco'nun sıvı boraksını kullandım. Onu döküyoruz ve slime'ımız kıvamı hale geliyor. Tabii ilk başta yapışkan olduğu için oynamamız gerekiyor. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Çok beğendiyseniz videomuzu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.